rero vyiza biba vyiza uvuze ati reka mbaze umutima nama wanje kugira amenye se kijya kintu ngiye gukora hari ingorane kirimo. Hari abantu benshi bagiye ngaho ngo Silva ngo niki ngo turabizi ngo numuhemu uravyumva ariko background yihishe inyuma yabijya bya Aisha na Jeo ntayo baramenya. Ese kuki batibaza yuko Aisha nawe ubwiwe hari ivyo yankoreye muga Jeo nagizene nanumye Jeni nkuko nkoreye ikosa ndi wa muntu ndanuma nkoreye irindi nkanuma rya kabiri nkanuma rya gatatu nkanuma ni rya kane ni we nkaguma mbika nzinga ikasete umunsi nzozingururoko abantu bazokunkumura amatwi kuko hariho byinshi byavuzwe abantu ujya mugore twahora tubana haraje aravuga iwanyu ariko je nta n'ikintu kimwe ndashobora kuvuga ariko umunsi nzovuga muzokunkumura amatwi aho rero uzovuga nabi nk'umunwa w'inkoho rero ndakumva no sindashaka kuvuga mugo umunsi nzovuga hari ibintu nzovuga kugeza aho abantu bavuga ona hari umuntu akora ikintu kugira kwerekane nabi imbere y'abantu muga wowe hari ibindi nawe uba waramuhishirije dusanga byo kononera we imbere y'abantu mbese n'imbere y'ikintu cyaricyo cyose urabona no mu bana kuko bugira inzone ikintu cyageze mu bana igareke yuko ico kintu no mu bantu kirahari none bon inyisho nari nkeneye ntaho ndonse Aisha kugeza ubu muracakundanye upa cankwe ntavyonze wibaza ko twobibazande Yes bakunzi banyishu media hano kandi ikuze John muvyara wanyu ndabaramukije ivanye naho muri meze bien meze fresh hano kandi ni Mr Twitter nagarutse imbere ya microphone za nyishu media inyuma ya kamera tukaba turi kumwe na Mr Alexi asigaye afata ama image meza ngiye muriko murabibona Bobo kuva aho dushwaniye yaragumutse ntariko arankamera yavuze ko azozara kamera abandi atari jewe mwafuze ngo naramwirukanye yari akancomotse gusa niwe yagumutse mu biro aratonda kuko bisanzwe nk'umukozi mu bandi jewe nanje ndi umukozi mu bandi nta ruhusha gufise ko nirukana umuntu uko nyene rero ndi hano turi kumwe na Silva cameraman da Silva umeze neza kwanza kuze jemeze neza ndashima amakuru yawe amakuru ni meza usibye ko nahora jera gusa nta bindi Silva ubwiriwe ko nabivugana ari ngiye kubikubaza wahora jera hari haba ikibazo nyabaki niki cyatumye ushika kuri iyo ntuze kuri iyo yo gufungwa yego bo ico utahura umugabo n'agasho biragendana kandi kibaye ikiganiro ca mbere nkoze kuva shora kuva mu gasho kuva uvuye mu gasho umugabo n'agasho biragendana ndasenga Imana sinzwe ninjire mu gasho kuko ntarigira ndakinjiramwo kuva mvuka bro ndakubwire ikintu gihari nta keza kagasho kandi nejo wundi ukazabona umugenzi akwipfuriza kuja mu gasho wose umugenzi wawe kura mu bagenzi kuko sahano heza sahano heza yego kubera yuko nta ntubaho yego inkuru ziba zihari ariko uba wiyumvira rero vya bintu yasite ibintu vyawe vya projet runaka utabuze ngo nzovayo ryari biba bigoya umwidegemvye abatawe so nta mwidegemvye na muto y'ubuhari ni kuvuga ni nka kujyanye maja make sinzi uburyo no bisigura kujya uburyamye uryamye atavuga kwanza ugwaye urumva ukitswe n'amagara ariko hajya ntubukitswe n'amagara ariko sinzi uburyo no bikubwira imagine ari ahantu bagushize udashaka gusohoka umwanda mutoya naho nyene umwanda mukuru bose naho nyene urumva biba bigoye cyane none Silva ntarinze kwinjira cyane muri ivyo onya kubera ko hari ibindi bintu bari vie privé y'umuntu numvise yuko umenga ntushaka kubitubwira ko nico gituma oya nibishoboka ni nayo mpamvu ko ndanabivuze urumva mba hari ukuntu mba ndengeye so tujya muntu yamfungishije ugasha usanga bigiye kuzana ingorane kandi yego gusa uze wirinde ntuzuje mu gasho kubera yuko man iyi industry turimo irimo struggle nyinshi gufungisha ni benshi kwipfuriza icobo ni benshi ariko Imana igacicanzo nibaza yuko abaruko yego abantu bashobora kwibaza byinshi bumvise Da Silva cameraman yarapfunzwe hariyo nabo bavuga yafashe ku nguvu yarivye byagenze gute gusa ariko ibigufungisha si ivyo burya
n'ubu nyene urashobora kuza ukanyegeriza ikintu bikaba ngombwa kugira nze kuyisigura nabanje kuja indani ariko urumva maze kuja mu gashoka amaraho nk'indwi yose cyane iminsi ngahe umva iyo minsi simike urumva bigoye ya Da Silva nyuma yahavuye mu gasho ntiturumva inkuru yiwe kubijanye n'umukunzi wiwe mumiraniye gute gushika kuno mwanya umukunzi wanje yo Aisha je dirais bo Aisha je nama nabivuze sivyo nama nabivuze ndetse nama nara mu bintu byinshi twayaga byaba berimwe yego burya mu bisanzwe jewe ugiye kuraba phone yanje hariho abantu benshi babafana sivyo hari igihe umuntu aba ariko aragushimira akubwira ati yani ikiganiro wagikoze neza ibana hajya hano wakinye neza hajya hano wakoze neza urumva umugore rero nimba chance Aisha agize abibona akavuga ati wari karagushimira wabikoze neza ugasanga umuntu aba ariko aragushimira bivanye n'ivyo wamukoresha cyangwa ivyo wakoze urabibona ya rero buri kimwe cyose umuntu aba akwiye kugitahura je nabari iwe nzi kubera yuko mazimisi nta telefone mfise bivanye n'ico kibazo kuko urazi yuko umugabo yigomboza ico afise ariko ndazi yuko mu nyuma bizagenda neza Da Silva cameraman bon nta phone office c'est vrai ariko umukunzi wawe kumugendera naho hari ico bitwaye inde Aisha bo urabona mu bisanzwe ni n'amakosa yego kuja wabona umukobwa batarakwakira batakuzi umva biba bigoye kuko haba hari icyo bitwa umunsi uri izina nzogenda ariko je nibaza yuko gahunda yo kujayo amaze kuyikasa wamaze kuyikasa Aisha ari ikiganiro twakoranye bon si ntiyari objectif yo kumubaza kuvyiwawe ariko hageze aho bamubaza kuvy'umukunzi wiwe presentation y'umukunzi wiwe tubona Aisha arakorera Mosozi yo bari akibazo cuko yiyumviriye kuri mugasho cankwe hari izindi ngorane mwari musanzwe mufitaniye entre je kubona ari mugasho ibyo byo byatumye arira canke nabizi ariko je nibaza yuko nta kintu kinyegejwe ngaha ku isi yarema nugo yarabimenye akaba ataje no kundaba urabibona nico cyose urumva n'ikintu kizacerekana indi sura mu runaka uri umuntu afise ubwenge atahura n'ingoga mu byatumye arira none akarira imbere ya kamera bamubajije kuvyerekanye n'umukunzi wiwe yo bari uko yafunzwe cyangwa sivyo ntuzona umuntu wese arira ngo nuko afise ikintu kimurijije afise ico kintu kikurijije kuri wewe kurabibona hari igihe usanga umuntu arira gifite target ziwe runaka umuntu atashobora no kumenya yiyumviriye ko yamahera wahora umuha atazosubira kuyaronka kubera uri mugasho bo uvuze ngo amahera nahora ndamuha umenga uremeje by'ukuri ko nahora ndayamuha no yamuha nanje ubwanje atayo mfise urumva yuko ari ngora none Aisha murakundanye mupanga iki no kugeza kuri no mwanya ko mbona umenga relation yanyu iri yamvage iri mu gicu irimo igipfungu kuntu Aisha ntiyaje kuraba ubwo uri mu gasho wowe kuva uvuye nturamuraba ku isi ya rurema harabaho ikintu cyitwa gukorera mu gifungu nk'uko bivuze ma surprise puff kandi usanga ari byiza cyane kubera yuko nimba ufise hari umuntu usanga afise na projet azoronka n'umuriyoni ashangira famille yose mbese no mu muryango bose usanga umengo babimenye ya nabijya si byiza kubera yuko je nagiye gutahura yuko ikintu nijwa ibintu by'iwanje n'ivy'iwanje sisho nubwo no bamvuga ati bana ejo je nubwo vyogenda gute n'igihe mfatwa nta muntu numwe yarabizi sivyo kandi je nari ndabizi muri je mvuga ati ndatonze ku kazi ariko ndaza gufata urumva kubw'ivyo ntuzona bajya bose uganyira ngo hari bari bugufashe ahubwo benshi muri bo baragutwenga yego none kugeza ubu unya Aisha ntazi ico ugona kuri we nanje ni nkuko ntazi ico agona kuri jewe none mumva mukundanye ahayerma muri ahorasyo kwe kubw'ivyo urazi gituma jewe kuvuga yavuze ngo ngara kana azonkorera burya nararindiye ndabeka ku kana azokankorera umutwe wanje urakomeye man yes ntibaze ngo ni ba Sami ni ba Sauda sinzi nabandi je umutwe wanje je ndi umunyarugombo yego ndabizi umunyamabaye azoca hejuru nce hejuru ace hasi nce hasi kubw'ibyo jewe nibaza yuko kuvuga ngo arahakana azongirira
ukeka ko ari uburozi none ashaka gukoresha ako kantu yavuze ko azogukorera deka ndabona ukuri nubwo yoza n'uburozi umutwe wanje ntago yawushobora ronga ashaka azane nubwo burozi umutwe wanje ntago yawushobora none ikibazo ca nyuma uruhanga rurakomeye man urubona ukubonye uruhanga rurakomeye ko rwaciye muri byinshi none Silva wowe ku bwawe wiyumvira iki kuri Aisha basi urafise projet yo kubandanya nawe urugendo mwatanguje cankwe ku bwawe warahagaritse kubwo ngene tubibona twemenga nta kiriko kiripasa mbona kubwiye ibintu by'iwanje ubunye kuva na kera nagiye ntahura ikintu cyo kuvuga ati ibintu by'iwanje ndabikore jewe nyene bimvuye ko narinze kumviriza impanuro y'undi muntu kuko hari igihe umuntu aguhanura akagutesha mu rudobe rero biba vyiza uvuze ati reka mbaze umutima nama wanje kugira amenye se kijya kintu ngiye gukora hari ingorane kirimo. Hari abantu benshi bagiye ngaho ngo Silva ngo niki ngo turabizi ngo n'umuhemu uravyumva ariko background yihishe inyuma yabijya bya Aisha na Jeo ntayo baramenya. Ese kuki batibaza yuko Aisha nawe ubwiwe hari ivyo yankoreye muga Jeo nagizene nanumye Jeni nkuko nkoreye ikosa ndi wa muntu ndanuma nkoreye irindi nkanuma rya kabiri nkanuma rya gatatu nkanuma ni rya kane ni we nkaguma mbika nzinga ikasete umunsi nzozingururoko abantu bazokunkumura amatwi kuko hariho byinshi byavuze abantu ujya mugore twara tubana haraje aravuga iwanyu ariko je nta n'ikintu kimwe ndashobora kuvuga ariko umunsi nzovuga muzokunkumura amatwi wowe rero uzovuga nabi nk'umunwa w'inkoho rero ndakumva no sindashaka kuvuga mugo umunsi nzovuga hari ibintu nzovuga kugeza aho abantu bavuga ona hari umuntu akora ikintu kugira kwerekane nabi imbere y'abantu muga wowe hari ibindi nawe uba waramuhishirije dusanga byo kononera we imbere y'abantu mbese n'imbere y'ikintu cyaricyo cyose urabona no mu bana kuko bugira inzone ikintu cyageze mu bana igareke yuko ico kintu no mu bantu kirahari none bon inyisho nari nkeneye ntaho ndonse Aisha kugeza ubu muracakundanye upa cankwe ntavyonze wibaza ko twobibaza nde bo ivya Aisha uwo bibaza umutima nama wanje naho vyogenda neza nkaca ndabashikira gute rero kushikiranye n'urumva biragoye kubera yuko nahisemwe gufata ibintu byanje nkabihisha ukabihisha muri wewe Silva da Silva cameraman mu buzima busanzwe umabari ninjiye mu buzima bwawe binafsi jewe urano kujyo meze nta kintu na kimwe wombaza sinkwishura nta kintu na kimwe wombaza kubijanye n'ubuzima bwanje sinda kwishura kiba urumva ndiko mvuga Silva hariho aho batumvise bavuga ujya mugore mwari mu bantu bwa mbere yaraje aravuga ati ngo wewe hari waramukubise waramufashe nabi ntiwibaza ko byo bari byo bimwe biriko biramushikira Aisha kugeza kuri no mwanya bigatuma ariko akora ibyo ariko akora ubu bo jewe nibaza yuko avuze ngo naramukubise answa bandenganije sivyo ngo mwaragwaniye nyamba ari kwa mama na akanyama kubera yuko amaze kuvuga ngo naramukubise hama gacagaruka ngo twaragwanye urumva hari ibintu bibiri bitandukanye hari gukubita no kugwana sivyo ariko je sinibaza yuko je no hohotera igitsina kobwa kubera yuko ni byinshi nta nivyo ndigera mvuga igituma je no bikora cyane sindabivugire ngahanye utangara none rero we ntiwagwanye nawe je shaka kugwana n'umugore man cyane se umukobwa uzushaka kubaza we yavuze ati mwari nyimba ariko ndamwibagiye mama oya ntibikwiye ko tumuzana je ndamuza ariko ntibikwiye ko tumuzana kuko nawe n'umugore w'umuntu ushobora gusanga bizanye zazindi ngorane ushobora zangorane nyine okay rero dufate ko Aisha na Silva kugeza no mwanya batari mu rukundo ntawe ubizi ntavyonze Silva ntavyazi na je ubwanje ndiko ndabibaza ntavyonze niko cyo gutuma nkeneye nyisho n'ubizi wonyene bisunitswe n'umutima wago mvuga bisunitswe n'impembe urumva ko ari ibintu bibiri bitandukanye kandi biba binagoye kuko hari ikintu Imana yaduhishije kumenya icyo wewe uri kuriyumvira nico je ndiko ndiyumvira icyo kintu Imana yarakiduhishije sivyo kubera yuko yabanze icyo uri kuriyumvira nta nabi wonkorera man happy so Silva tugushimire cyane ku maguru duhaye
turagukeza bon bavuga gukeza tuguwe pole pole ni kirundi boje pole je nibaza ko ari kirundi pole tuguhumurize ko kuvyari vyagushikiye kandi twibaza yuko Imana izokuguye kurinda ntibigusubireko bo reka ndabashimire abakunzi ba Nyishu Media ko ndaza abakunzi ba Nyishu Media nibo ba Da Silva Media nibo bakoresha umwanya media nibo ba Wakalai TV nibo byose nibo bakurikirana ama TV nga kubw'ibyo nibaza yuko nanje ndabashimira kuko ndategwa intungwa n'abantu baza kumbare ati bana pore sana ibikini ikintu nk'ivyo ariko jewe sindashobora kuvuga isho dupfa na Aisha ndashaka kuvuga ikintu twapfuye nuwo twahora tubana sindashobora kuvuga isho twapfuye nuwo nashoboye kuba ndi mu rukundo nawe mutayo wewe sindashobora kuvuga n'abandi benshi hari abantu benshi umunsi nzofata umwanya mvuge nzovuga kuri TV yanje tubwira ikintu kimwe mu bituma udashobora kubivuga ikituma nashaka kuvuga imwe mu zituma udashobora kuvuga ivyo bintu ni kubera yuko biri muri bimwe navuze ko nzobika mu mutima wanje nkahisha nkuko nabikubariye. Okay, tugushimire cyane wakoze kuri uyu mwanya waduhaye. Umuntu ezizubi yashiranyishe ni mungurire kwanje inzoga. Inzoga zaboneka mu kanya niba